Very much for our callers wey call to tell us how their weekend went. We believe that those who couldn't get through to tell us how their weekend went, we believe that una weekend go well. For those wey e no go well, we don't worry. There will be a better weekend and better days ahead. Keep pushing, no go, no bother yourself. Everything go segemenge. Na still wetin dey happen Naija Corner with the Sabi Boys na we dey. I am MOG Akpos alongside Idondu and Igwe Henry, and we are going straight to the celebrity gossip of today. Here, if you dey call this Idondu, dey put Don of Ghetto Comedy. No, well, na you go dey do that one. For celebrity gossip today, we get I sold some of my, oh, he sold some of his properties to produce Jagun Jagun. Na Femi Adebayo na he talk this one. Modern day Nollywood actors are fake. Wale Ojo na he talk this one. And I considered suicide. Hey, no, they got he considered suicide at the age 9. Chinedu Ikedieze. That's Akin. Akin, yes. Na Akin abi Popo? Na Akin, na Akin. Akin. I can't keep calm. Yul Edochie. Na him talk this one. So now, make dem put Yul Edochie. Yul Edochie na him say I can't keep calm. Yes. For the number one that says he sold property to produce Jagun Jagun. I've not really seen this movie, but it's really making a trend. Even I saw Adedimeji Lateef's post yesterday where he post some of a scene from the Jagun Jagun this thing. It makes sense. So Femi Adebayo, the producer, come and say he spend a lot. He has to sell some of his properties to produce, even spend money from the money he earned for him last production wey dem pay am. He join am together take produce this film. How una see this film? How many of una don watch this Jagun Jagun? Because I am yet to. Every time I watch am, every time I watch am, I go see after, after. But the truth, apart from the movie sef, yes, anything that is very good takes time and takes resources. Exactly. If you want to do a very good show as a comedian, it takes resources. Yes, you must spend. It takes a lot of spending. Yes. So it is give and take. Yes. So what he did was give, and he gave the best. Okay. From the best resources you spend and you get it back. Exactly. Because now it's one of the most trending movie right now. Telling you. Very trending. Is it on cinema? It's on cinema, it's on Netflix, it's on Netflix, it's on every, so it's everywhere. So for us not to dwell too much on this thing, it's a simple. He spent a lot, and it shows that anytime, apart from him now, it goes to individual. Whatever you want to achieve in life, put in your best. It's going to cost you a lot. It will cost you your resources, it will cost you your mental health, it will cost you your finance, a lot of things to get things right. You can't be doing. I hear, sorry, I hear say the school compound wey dem wan use. No, he say he buy the school, abi. No, he say he no buy am. He don first pay. So small time the people dem come back. Where dem take act that film, people come back say dem no fit use am. Dem no fit, say dem no wan sell the property. So wetin me I go talk for this guy matter be say, nice one. We pray, we the Sabi Boys, we pray say money wey you spend, you go make am back. You go make am back. And you're already making it back, because people say you go make am back. The movie tech. So me, I no dey watch Yoruba film, but because of this Jagun Jagun, no dey be Jagun Jagun ló ń bọ̀. Ah, Jagun Jagun. Na warrior. I must watch. Okay, Jagun means warrior. Jagun Jagun means warrior. Let's fighter. So, yes, a fighter. That Jagun Jagun. In fact, I will watch this film. I would like to watch this film. Like, please. Jagun Jagun. So, I don't Jagun. They stay for Ijegun. Ẹ má jagun mi o. Adebayo Femi, please, congratulations. The Lord who did it for you will also, yes, do it for everybody. And this guy dey act. This guy good. I love his movie. Yes, no, the guy good. The guy good. The guy good. Now let's on to the next Hollywood actor, a fake Wale Ojo. If you read deep into that story, he's trying to make simple analysis of the old Nigerian movies and the new one, where he say people are no longer bringing out great stories. They just put it up, say they call on people. If you must produce these days, try to co-op the old and new to blend it. Yes, blend it well and let it come out. That in those days, he mentioned people like Jide Kosoko, Pete Edochie, Saint Obi. Yes, yes. No, that time I be film now. Yes. You never watch that film they call Nneka? Nneka, Nneka mo. Ọ bụ gịnị? O mere ka all those living in bondage. Living in bondage. Anya Matanga. That time if you watch Anya Matanga finish. Igodo. You know what? Conspiracy, state of emergency. You know why I no like my mom? Anytime wey dem show this Anya Matanga, na that time my mama go send me message. I come dey waka for midnight, I come dey hear, come dey hear. No be lie, no be lie. Yes, I was in an event with Francis Duru. Okay. Francis Duru. I was telling him about the movie that he did, all those movies. I said, "Ah, now them art movie. These ones they were real." Yes. It's not like the current act, yes, it's not like the current actors are not, or actors are not good, but those ones were real. Just like watching a comedy. I want to mention name. Likes of Steve, when you watch comedy movie, Charles Inyoje, you watch Charles Awurum, Nkem Owoh, Sophia, Mr. Ibu, you see comedy, real comedy, nature. Most of them, even without script, just give them their lines and they kill it for you. Kill it. But now you see people, they try to be what they are not. That's why I say it's fake. Some even go and In fact, then old days, where all these people dey act film, they take 3, 4, 5 years to produce film. Eh? But nowadays, One week, you don one week, they don produce film. 1 week, e don enter market. You say that 1 week, no story. Now you come hear advert. If you just see, say for the now those days, wetin you see for advert, now you dey see for real film. But nowadays, you just hear stolen fufu. Stolen fufu, you go watch part 1, part 2, part 3. You no go see where dem take thief person fufu. No loss. Fufu no loss. From even as the film start, from the song wey they sing, na make this guy dey say it's fake. You don, from the song wey they sing, you don already know the film. Unlike now before, we say if you wan watch film, that Abari go tell Abari again. Abari go tell you from the film, you go hear how we get this soundtrack wey they sing. No, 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 no. You go say, which kind mother-in-law be this? She wicked. No, you don know say the mother-in-law na Patience Ozokwor. E wicked for the film. Which kind mumu be this? You know say Abeg, una wey dey act nowadays, abeg, una dey make us sef go. Me, I no dey even dey like Nigeria film like that again. I think what they are doing in Nigeria film na glamour and beauty. They want to. Yes. If you no yellow as a girl, say dem no go use you. If you no get hip. And na face now. Hip, hip, hip. So Wale Ojo is trying to tell us to try and emulate, even as much as we are trying to be modern. Let's take lessons from the old and bring it to this modern day. And I believe those in charge are hearing us. They will do justice to that. Let's go to